Нимкодь, мый тайӧ здукъястӧ ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Анастасия Тюнина. И выпускын со мый медшӧрыс. Выльпыртӧмъяс да мытшӧдъяс. Это признание заслуг, признание заслуг самого преподавателя. Регионса веськӧдлысь уджаліс Кулӧмдін районын. Мойвиис. Столько много сфер задействовано в этом мероприятии. Комиысь 33 тыр арлыдтӧма пырӧдчисны WorldSkills 45-ӧд мирса чемпионатӧ. Зільӧ радейтӧмӧн. Дзоля дырсянь видзлім скӧт, ыджыд мам миян скӧтсӧ видзліс, сідзжӧ пуктылім турун. Кӧрткерӧсса Нёбдінысь ань вермис машинаӧн лысьтысян операторъяслӧн став Россияса конкурсын. Комиын велӧдысьясӧс кутасны ошкыны уджын торъя вермӧмъясысь. Сёрни мунӧ педагогъяс йылысь, кодъяслӧн челядь босьтӧны 100 балл ЕГЭ-ысь. Тайӧ выль отсӧг йылысь юӧртіс Сергей Гаплюков сиктса школа лун дырйи. Выль гаж юралысьлӧн тшӧктӧм серти пасйӧны кольӧм восянь. Тайӧысь ставыс муніс Кулӧмдін районын, кӧні медводдзаысь ӧдзӧсъяс восьтіс 250 места вылӧ выль велӧдчан корпус. Мый донъяліс юралысь, водзӧ мунысь репортажын. Поморгали, сейчас посмотрим. Вот, получилось. Медводдза да муӧд классысь ныв-зонлы бура нин завидьтӧны ыджыдджык классъясын велӧдчысьяс да весиг асьныс велӧдысьяс. Регыд нин том улов пуксясны выль партаяс сайӧ. Но абу тайӧ тӧдчана. Кулӧмдінса школалӧн абу ёна ыджыд стрӧйбаӧ сюйисны ставсӧ, мый йитчӧма велӧдчӧмӧн ӧнія кадся технологияяскӧд. Веськыд школалӧн пыранінын миянӧс вочаалӧ планшет, кӧні позьӧ тӧдмавны велӧдчанінлӧн бӧръя юӧръяс йылысь. Экран вылын кутасны петкӧдлыны роликъяс, кодъясӧс дасьтӧ татчӧс телестудия. Неылын жӧ шведскӧй стенка да гольф. Урокъяс костын челядьлы позяс пӧттӧдз шойччыны. Гӧсьтъяслы сӧмын оз ёна кажитчы ин, кӧні позьӧ зарядитны телепонъяс. Тайӧ мытшӧдыс зэв нин тӧдчана ӧнія ныв-зонлы. Причём, обратите внимание, все виды предусмотрены. Школалӧн директор гӧгӧрвоӧдӧ: телепонъяс да планшетъяс урокъяс дырйи кутасны дзебны со тайӧ ящикъясас. Ставыс томан сайын да видеокамералӧн дӧзьӧр улын. Колӧ пасйыны, мый выль стрӧйба сетӧ оз сӧмын позянлунъяс, но и бырӧдны ыджыд мытшӧд. Районын тупкасны мӧд сменаӧн велӧдчӧм. Налы, коді сёрӧдз кутас велӧдчыны, позяс весиг неуна узьыштны. Это тяжело как учителям, которые приходят на работу к 8 часам. Дерт, мӧд сменаӧн велӧдчӧм дырйи сьӧкыд весиг велӧдысьяслы, кодъяс локтӧны 8 кежлӧ да мунӧны 6 час рытын. Ӧні ныв-зонлӧн велӧдчӧм да пӧттӧдз котралӧм бӧрын позяс неуна шойччыштны. Бур, мый корпуссӧ эштӧдісны. Велӧдысьяс элясьӧны сӧмын сы вылӧ, мый том специалистъяс оз локны школаӧ. Выль велӧдчан во заводитчӧ кежлӧ районын абу тупкӧма 21 ставка. Мед кӧть и тайӧ тырмытӧмторсӧ зільӧны бырӧдны. Сідз, сиктын уджалысь педагогъяслы вештӧны оланінысь да коммунальнӧй могмӧдӧмысь компенсация. А том специалистъяслы отсалӧны судзӧдны юрсюянін. Мы посовещались, я пригласил членов правительства. Мы обсудили эту тему, поговорили в том числе и с нашим сенатором, а он как раз в комитете по образованию, и решили о том, что мы действительно сегодня переходим на такую нормальную, соответствующую систему поощрения за достигнутые результаты. И я больше чем уверен, что это, ну, понимаете, как угодно к этому можно относиться. Морковка это, либо это определённый стимул, да, там, мотивация, но в любом случае всё равно это признание заслуг, признание заслуг самого преподавателя о том, что в сельской школе, в школе, где изучают углублённо коми язык, ученик получает 100 баллов по русскому языку. И это заслуга преподавателя в первую очередь. Потому что помимо того, что он хорошо знает родной язык, выпускник, он ещё и прекрасно знает на 100 баллов русский язык. Разве это не показатель, разве это не достижение? Это достижение. По математике, по химии. У нас есть ребята, которые на международных олимпиадах завоёвывают первые места. Нӧшта ӧти выльтор — цифрӧвӧй да гуманитарнӧй профильяс велӧдан «Точка роста» шӧрин. Тшӧтш медводдзаысь, тшӧтш сиктын да тшӧтш юралысьлӧн индӧд серти. Кык кабинетысь вӧчисны ӧнія кадся мастерскӧйяс. Тані кутасны велӧдны информатика, технология да ОБЖ. Быд предметлы аслас оборудование. Ну, хорошо, что тут несколько проектов сразу одновременно. Проект образования, проект здравоохранения, проект культуры, поэтому вся система социального обеспечения, вся модернизируется вместе. То, что мы говорили о социокультурных центрах. Да, да, да. И пространственное развитие. Татшӧм жӧ шӧринъяс восьтасны Кулӧмдінын, Немдінын, Зимстанын да Пожӧгын. Быд вылӧ видзасны 1 миллион 600 сюрс шайт. Ставыс тайӧ пырӧ «Образование» нацпроектӧ. У нас откроется 22 точки роста. Вот в эти дни мы начинаем именно с Усть-Куломского района. Тайӧ лунъясӧ миян воссясны 22 сӧвмӧдан ин. Ми заводитам Кулӧмдін районсянь. Восьтам выль велӧдчанінъяс. Сентябрын мӧд лунӧ восьтам Сыктывкарын, дзоньталім спортзалъяс. Водзӧ збыльмӧдам «Успех каждого ребёнка» уджтас. Восьтам наукаса коллаборациялысь керка, коді кутас ёртасьны СГУ-кӧд. Нацпроектлӧн подулын и 400 морт вылӧ Помӧсдінса школа. Талун кежлӧ сійӧс кыпӧдісны нин 40 прӧчент вылӧ. Зэра поводдя вӧсна стрӧитчӧмыс нюжаліс. Кар дор обласьтысь подрядчик кӧсйӧ ставсӧ эштӧдны мӧд велӧдчан во заводитчиг кежлӧ. Но та вӧсна ковмас тэрмасьыштны, матысса лунъясӧ стрӧйбасӧ кыпӧдны кутасны отсавны содтӧд уджалысьяс. 98% кладка выполнена, на 90% сделаны перекрытия. 98 прӧчент вылӧ подувсӧ эштӧдісны. Омӧль поводдя вӧсна уджыс нюжаліс. Мужичӧйяскӧд сёрнитышті, тӧлысь чӧжӧн сӧмын куим лун эз зэр. Районлы Помӧсдінса школа зэв тӧдчана. Сэні велӧдчӧны 10 сиктысь челядь. Но та дырйи стрӧйбаясыс ёна нин важмӧмаӧсь. Тайӧ абу на бӧръя выль сиктса школа. Мӧд велӧдчан воӧ ассьыс ӧдзӧссӧ восьтас Визинса выль велӧдчанін. Сэсся Часын да Дутовын. Выльмӧдны велӧдчанінъяс чина войтыр шуисны буретш сиктын. Ӧд тайӧ зэв колана. Нӧшта ӧти «Точка роста» регионса юралысьлӧн тшӧктӧм серти воссис Сыктыв районса Выльгортын мӧд номера школа подулын. Кык жыр эмбуралісны 3D принтер, ноутбук, квадрокоптер да медводдза отсӧг сетны велӧдӧм могысь манекенъясӧн. Шӧриннас веськӧдлыны кутас школа помалысь Алёна Шишкина, коді таво помаліс СГУ да бӧр бергӧдчис уджавны ас велӧдчанінӧ. Планировка ещё находится в начальном этапе. Заводитам уджавны. Ковмас сёрнитны велӧдысьяскӧд, кутшӧм программаяс вермасны вӧзйыны «Точка росталы». Сэсся и кутам уджавны. Йӧзӧс бокысь кыскыны кутам. Телевидениеысь специалистъяс тшӧтш ковмасны. Выльгортса школаын «Точка роста» лоис Комиын мӧдӧн, Кулӧмдін бӧрын. А ставнас ӧнія школа уджтас серти матысса кадӧ восьтасны 22 шӧрин республикаса 12 муниципалитетын. Ставнас федеральнӧй субсидиялӧн ыждаыс 35 миллион шайт, а ӧти шӧрин вылӧ колӧ 1 600 000 шайт. Комиысь студент да школьникъяслы мойвиис пырӧдчыны профессиональнӧй кужӧмлунъяслӧн медся ыджыд панйысьӧмъясӧ. Казаньын помасис WorldSkills 45-ӧд мирса чемпионат. Ветліс сэтчӧ миян снимайтан котыр. Комиысь делегация, 33 велӧдчысь да студент, воисны Татарстанӧ, медым ас синмӧн аддзыны, кыдзи ордйысьӧны мир пасьталаысь чукӧртчӧм уджалысьяс. Национальнӧй сборнӧйӧ ми эг веськалӧй, тышыс вӧлі зэв ёсь, но татчӧ миян ныв-зон локтісны ышӧдны ёртъясӧс да велӧдчыны выльторйӧ. Это превзошло наши ожидания. Ми татшӧмторсӧ эг виччысьӧй. Сымында сфера босьтӧмаӧсь, сымында страна пырӧдчӧма. Позьӧ ставныс вылӧ видзӧдны, велӧдчыны. Зэв интереснӧ, ставыс ӧти площадка вылын, позьӧ аддзыны уна йӧзӧс, кыдзи найӧ уджалӧны. Чемпионатлӧн могыс — нимӧдны уджалан профессияяс. Тані ӧтув уджалӧны и власьт, и уджӧн могмӧдысьяс. Тайӧ кевыв ставныслы, медшӧрыс, мый эм бур кывкӧртӧд. 2019-ӧд вося приёмнӧй кампаниялӧн помсьӧм серти техникум да колледжӧ сетісны 12 сюрсысь унджык заявление 4700 бюджета места вылӧ. Очень востребованы в этом году профессии. Таво зэв унаӧн бӧрйисны медицина, велӧдысь, шӧрсьысь, автомеханик, сварщиклысь профессияяс. Окота эськӧ, мед тшӧтш бӧрйисны коммунальнӧй юкӧнын мастерлысь профессия, сійӧ тшӧтш зэв колана. А медикъяс серти кӧ шуны, миян ӧти бюджета места вылӧ сетісны 10 заявление, таво колледжӧ унджыкӧн локтісны вуз серти. Том йӧз пыр тшӧкыда зільӧны нажӧвитны киӧн, а бать-мам да выпускникъяс бурджыка гӧгӧрвоӧны, мый аскиа луныс буретш уджалан профессияяс сайын ёна колана да ыджыд нажӧткаӧ. Сварщиклӧн шӧр уджданыс 50 сюрс, а менеджерлӧн 30 сюрс гӧгӧр. И медшӧрыс, талун уджалан профессия пыдди пуктӧны. Всё равно это престижно очень, и для этого нужно учиться. Мы же все не можем быть начальниками. Кому-то надо и работать, кому-то надо и руками. Какое же производство без рабочего? Комиысь ныв-зон кӧсйӧны лоны медикъясӧн, сварщикъясӧн, косметологъясӧн, парикмахеръясӧн. Татчӧ найӧ локтісны опытла, медым мӧдысь нин петкӧдчыны ордйысьӧмын. Я надеюсь, что я когда-нибудь сюда приеду. Ме кута лача, мый коркӧ татчӧ локта ог сӧмын кыдзи видзӧдысь, а кыдзи петкӧдчысь. Тайӧ сетас уна позялун, верман кӧ, уна туйтӧ водзын воссьӧ. Шӧр приз, гран-при босьтіс Анастасия Камнева. Россиялӧн историяын тайӧ медводдза татшӧм ыджыд награда. Ярославльысь химик сюрсысь унджык участник серти чукӧртіс медся уна балл. Видзӧдӧм пырысь позьӧ гӧгӧрвоны, кутшӧм нимкодь вӧліс нывлы. И этого достаточно, друзья. Просто поаплодируйте от всей души. Став конкурсантӧс виччысьӧ кыпыд аскиа лун. Ӧд татчӧ чукӧртчисны медбуръясысь медбуръяс став континент вылысь. А Россия чемпионат вылын сӧмын нӧшта ӧтчыд петкӧдліс ассьыс профессионализмсӧ. Ӧтувъя командалӧн зачётын ми лоим мӧдӧн, миянӧс ордіс Китай, бронза шедӧдіс Корея. Елена Кононова, Анна Зубарева, Олег Юшков, «Юрган» телеканал, Татарстан Республика. А ӧні ми недыр кежлӧ сувтлам, рекламалӧн кад, аддзысям сы бӧрын. Комиын вермасны юӧртны видз-му юкӧн виччысьтӧм лоӧмтор режим. Помкаыс лёк поводдя, мый торкис кӧрым заптӧм. Та йылысь Кулӧмдін районӧ ветлігӧн висьталіс вице-премьер Анатолий Князев. Пасъям тшӧтш татшӧм серпасыс Перым край да Удмуртияын. Висьталас Алёна Терентьева. Это у нас самый бюджетный вариант, так скажем. Стоимость 36 миллионов. Это полностью весь полностью с оборудованием. Оборудование 6,9 миллионов. Помӧсдінса выль карта дась нин примитны сюрукъясӧс. Важ стрӧйбасьыс татчӧ вуджӧдасны 200 мӧскӧс. Кык во сайын панӧм уджтассӧ эштӧдісны, помалӧны чукӧртны оборудование, лысьтысян аппаратъяс, йӧв видзан бак. Весиг резинаысь джодж дӧра вольсалісны, медым мӧсъяс тӧвнас оз кынмыны. Ферма в Помоздино — это такой последний, наверное, шаг по уходу от старых зданий. Помӧсдінса мӧс карта кыпӧдӧм — тайӧ бӧръя воськов, медым мунны важ стрӧйбаясысь. Неважӧн на кыпӧдім Скӧрӧдумын выль ферма. Выль картаын пемӧсъяс кутасны овны выль ног. Йӧзлы уджыс кокняммӧ. Стрӧйбалӧн 90 процентыс дась нин, кутам лача, мый поводдяыс сетас пелькӧдны йӧрсӧ. Тайӧ фермаын арталӧм серти суткиӧн кутасны лысьтыны 2,5 тонна йӧв. Но видз-му овмӧсын шуӧны, мый окота эськӧ унджык. Но та могысь колӧ томмӧдны стадосӧ. Талун мӧслӧн шӧр арлыдыс 8 во. Нӧшта колӧ содтыны кӧрым. Ӧд кымын этшаджык сюрукыс сёйӧ, сымын этшаджык йӧв сетӧ. А таво, колӧ шуны, зэра кӧдзыд гожӧм вӧсна кӧрым заптісны зэв этша. Фермеръяс корсьӧны петан туй. Шуам, позьӧ пемӧсъяслӧн сёянӧс содтыны жмых, патока да кукуруза. Говорят, не надо кукурузу выращивать. Как же не надо её выращивать? Надо выращивать кукурузу. Вот, пожалуйста, хотя бы для животных, чтобы закладывать силосные ямы, чтобы кормить их. Они, знаете, как зимой едят кукурузу? Аж урчат. Татшӧм серпасыс став республика пасьтала. Ӧд кымын овмӧс дась тӧвйыны колян вося заптӧм кӧрымӧн. А колӧкӧ и юксьыны уджъёртъясыскӧд. Но тайӧ ӧтувъя мытшӧдсӧ оз радз, колӧ правительстволӧн отсӧг. Медым юӧртны Комиын виччысьтӧм лоӧмтор режим йылысь, видз-му министерстволы колис дасьтыны колана документъяс. Вежон помӧдз помшуӧмсӧ колӧ вынсьӧдны. Есть, конечно, все предпосылки для того, чтобы мы объявили ЧС. Серпасыс артмӧ сэтшӧм, мый быть колӧ юӧртны виччысьтӧм лоӧм режим йылысь. Ӧд планлӧн лыдпасъясыс лоӧны ичӧтӧсь, а Россияса видз-му министерствокӧд сёрнитчӧм серти, план кӧ абу вевтыртӧма, штрапуйтӧны. Сьӧмсӧ ковмас республикаса бюджетысь сетны, а сэсся кыскыны сійӧс овмӧслысь. Тайӧ абу бур. А лоас кӧ миян документ, мый серпасыс зэв лёк, сэки позяс подулавны артмӧм мытшӧдсӧ, сэки оз штрапуйтны. Та вӧсна колӧ юӧртны виччысьтӧм лоӧмтор йылысь. И республикаса видз-му овмӧсъяс виччысьӧны отсӧг. Сідз, Небдінса котырын силос да сенажыс тырмӧмӧн, а кос туруныс абу. Виччысьтӧм лоӧмтор кӧ юӧртасны Комиын, аграрийяслы сетасны комбикорм ньӧбӧм вылӧ субсидия. Таво гожӧмыд ёна миянӧс испытайтіс зэра поводдяӧн. Но кыдзкӧ вермим, планнымӧс тыртім сенаж кузя, вот ӧні тыртам мӧд силос гу. Ыджыд проблема лоӧ кос турун заптӧмын, кос туруныс пӧшти эз ло, кыдзи и мукӧд хозяйствояслӧн. Но ме надейтча, нам поводдя сетыштас на миянлы. Ми гижлім веськыд обращение министерстволы, но миянлы пока некутшӧм ответ эз на сетны. Дерт, вӧчасны кӧ, сійӧ лоӧ зэв ыджыд отсӧг, мыйла зэв уна убыток таво тайӧ зэра поводдяӧн. Зэв ёна полеясным мисьтӧммисны. Зэв ёна техника лымитчис. Вот. И кӧрым заптӧмыс эз артмы, качество и таво некутшӧм абу кӧрымыдлӧн. Вот. Сійӧ ставыс петас миян йӧв вылӧ. Видз-му министерствоын гӧгӧрвоӧны, мый буретш кос турун колӧ сюрукъяслы. Ӧд сэні эм став колана витаминыс. А сійӧс мӧд вӧлӧга вылӧ кӧ вежны, йӧлыс лоӧ лёк. Кӧть и медшӧр могыс талун — видзны стадосӧ тшыгъялӧмысь. Алёна Терентьева, Таисия Жакова, Павел Королёв, Павел Люлянмин, Вячеслав Беспалов, «Юрган» телеканал. Анапаын пӧгибнитӧм УГТУ-са студентлӧн рӧдвуж шыӧдчисны Нигериялӧн посольство отсӧгла. Тайӧ странаса 26 арӧса гражданин семьяыскӧд шойччигӧн вӧйис саридзӧ. Сійӧ вӧлі гӧтыра Ухтаса ань вылын. Налӧн колис кага. Талун семья чукӧртӧ сьӧм, медым шойсӧ студентлысь вайны Ухтаӧ. Отсасьӧны сылӧн ёртъясыс. Адебанжо Олумиде Михаилӧс вузын кутасны казьтывны кыдзи зэв варов да восьса мортӧс. Велӧдчигӧн 2016-ӧд восянь сійӧ пыр ёртасис аслас землякъяскӧд. Тані велӧдчис реклама да общественностькӧд йитӧд специальность серти. Мы вместе приехали сюда, также в этом году мы поступили. Ми татчӧ локтім ӧтлаын. Пырим велӧдчыны дасьтысян курсъяс вылӧ. Велӧдім роч кыв, сэсся пырим велӧдчыны бакалавр вылӧ. Сійӧ вӧліс шмонитысь мортӧн, пыр сераліс. Ми ӧтлаын пыр вӧлі сёям. Каникул вылӧ мунтӧдз ми тшӧтш сыкӧд пукалім, сёйим. И ме эг чайт, мый ме сійӧс аддза медбӧръяысь. Талун Михаиллӧн гӧтырыс да нылыс Анапаынысь на, кытчӧдз оз артмы Комиӧ вайны верӧсыслысь шойсӧ. Колльӧдчасны сыкӧд Ухтаын. Сентябрь 26-ӧд лунӧ Михаиллы эськӧ тырис 27 арӧс. Ухтаса Водный посёлокын бара на гӧститісны ошъяс. Таысь дача кутысьяслы артмис снимайтны найӧс матысянь. Некор тайӧс эн вӧчӧй. Пемӧсъяссянь он тӧд, мый виччысьны. А тайӧ варгыльясыс дзикӧдз куштісны крыжовник да сэтӧр кустъяс. Что-то красное едят. Там что, смородина красная, да? Весь сад разорили вы нам. Там красная смородина, да? Красную едят, смотри. Воднӧй ошъяс тшӧкыда волӧны, и оз сӧмын ков повны вотӧсаин да свалкаысь, но и йӧзлы быть виччысьны колӧ. Та кӧдйӧ тӧдӧн вӧр-ва министерствоын петіс тшӧктӧм, мый серти Ухта районысь колӧ лыйны вит ошкӧс и нӧшта ӧтикӧс Чилимдінысь. Казьтыштам, сэні варгыль кока пузувтіс вӧр керка. Нӧшта лыйлыны ошкӧс корӧны Удораса Глотовын олысьяс. Сэні вӧрса пемӧс нуис кукань да дойдаліс мӧскӧс, сійӧс ковмис вины, но ошъяс абу ӧти мытшӧд. Удораса Ёдваысь кӧинъяс, кодъяс вӧсна лоис шог 14 арӧса нывкакӧд, буракӧ, вуджисны Волжскӧй посёлокӧ. Тайӧ лунъясті сэні тшӧтш аддзывлісны вӧрса пемӧсъясӧс. Сэтчӧс администрация ӧзтіс вӧр-ва министерствоӧ найӧс лыйӧм вылӧ заявка. Александра Савельева республикалӧн медбур лысьтысьысь. Сійӧ ӧтнас вермис машинаӧн лысьтысян операторъяслӧн ставроссияса конкурсын. Муніс сійӧ Башкирияын. Ордйысисны 62 морт. Павел Королёв ветліс Нёбдінӧ, медым видзӧдлыны, кыдзи уджалӧны профессионалъяс. ООО «Нёбдинскаяын» видзӧны матӧ 700 мӧс. И дерт жӧ, быд сюрукӧс колӧ торйӧн нин бура дӧзьӧритны. Накӧд бура ладмӧ Александра Савельева, коді уджалӧ тайӧ предприятие вылас нин матӧ 15 во. Уджалан луныс Александра Владимировналӧн заводитчӧ петукъяслӧн медводдза чуксалӧмсянь. Нёль асылын колӧ нин чеччыны, ӧд куим челядя мамлы колӧ удитны асъя лысьтысьӧм кежлӧ. Сійӧ важӧн нин велалӧма татшӧм водз чеччыны, и оз нин аддзы асьсӧ мӧд уджын. Сылӧн кывъяс серти, ӧтчыдысь эськӧ ставсӧ шыбитӧма да мунӧма карӧ. Но сиктыс бӧр кыскӧма сійӧс аслас лӧньнас да мичнас. Челядьдырсянь видзлім скӧт, ыджыд мам миян скӧтсӧ видзліс, сідзжӧ пуктылім турун. Уджавлім тані колхозас, видз вылын челядь, вӧвъясӧн юр кыскавлім, куртлім. Вот сійӧн и карын ме овны, например, ог вермы, велалі сиктас турун пуктыны, вот тадзи мед уджавны, картошка пуктыны да мед этійӧ скӧт видзны. И, ну, кажитчӧ татӧн сиктас овны. Александра Савельевалӧн уна быдтасыс. Асыв и рыт уджъёртъясыскӧд колӧ лысьтыны 200 сайӧ мӧс. А ӧд быд сюруклӧн аслас ру, и колӧ кужны ладмыны накӧд. Та дырйи быдӧнӧс тӧдӧ ним серти. А кыдзи запоминайтан сынӧдасӧ? Мӧкӧд, на, ставныс разнӧй чужӧм вылас. Торъялӧны. Ставныс торъялӧны, да? Вӧра сертиыс, чужӧм сертиыс, наян лун сертиыс. Характерныс быдӧн. Характер ставныс быдӧн, коді шань, коді чуть-чуть мыйкӧджык, смелджык. Сійӧ водзын вӧлі нимтӧны доярка, а ӧні, рочӧн кӧ, оператор машинного доения. Мӧсъясӧс важӧн нин оз лысьтыны киӧн, но и тані колӧ кужӧмӧн ставсӧ вӧчны, ӧд кывкутӧма удж сайын уна йӧв да сюруклӧн дзоньвидзалун. Но и ӧні дӧзьӧритны мӧсъясӧс отсалӧны компьютеръяс. Сійӧ чипыс быд мӧслӧн индивидуальнӧй. Сійӧ чипсӧ налы пысалӧны ошейниксӧ и забивайтӧны компьютерӧ. Найӧ сы серти сёйӧны, отрыв сетӧны, лысьтӧны удой, петкӧдлӧ, кымын на лысьтӧмаӧсь, петкӧдлӧ последньӧй отёлсӧ. Мӧскыс кӧ оз сёй отрывсӧ, сэн петкӧдлӧ компьютерас прямо ошибка, и корсьӧны сы серти, чип сертиыс, кутшӧм мӧс оз сёй. Башкирияын ордйысьӧм йылысь сёрнитігӧн Александра Савельева висьталӧ, мый, дерт, вӧлі сьӧкыд. Ӧд оз сэтшӧм тшӧкыда сійӧ петав аслас чужан сиктсьыс. Но та вылӧ видзӧдтӧг сійӧ бура веніс ордйысьӧмлысь став тшупӧдсӧ. Ӧд быд лун зільӧ кывкутӧмӧн вӧчны ассьыс уджсӧ. Павел Королёв, Вячеслав Беспалов, «Юрган» телеканал, Кӧрткерӧс район. «Югыд ва» национальнӧй парклӧн «На пути к Манараге» видеороликыс веськаліс международнӧй конкурслӧн финалӧ. Авторыс Вадим Коляденко. 2 минутӧн кужӧма петкӧдлыны Урал гӧраяслысь кыпыдлун да мичлунсӧ. Сентябрь 7-ӧд — 8-ӧд лунъясӧ Калининград областьса Зеленоградскын мунісны «Диво Европы» и «Диво Азии» ӧтпырйӧ кык конкурслӧн финал джын. Кытчӧ пырасны Армения, Болгарияысь, Венгрияысь, Беларусьысь, Казахстанысь да мукӧд странаысь видеопроектъяс. «Диво Евразии» — тайӧ абу сӧмын туристическӧй конкурс, тайӧ международнӧй фестиваль, кытчӧ йӧз волывлӧны оз сӧмын экспертъяслӧн донъялӧм да наградаясла. Тані эм позянлун вежсьыны опытӧн, велӧдчыны выльторйӧ да нимӧдны ассьыд видеосӧ. Апрельын «На пути к Манараге» Комиысь видеороликыс лоис мӧдӧн «Диво России» фестиваль-конкурсын. И тайӧ здук кежлӧ менам ставыс. Аддзысям аски.